Marten de Moes hat in fyts krigen. En no moat er noch leare om te fytsen. En dat falt net ta. Sierd de Swan hâldt Marten yn 'e gaten. In grutte wite swan komt nijsgjirrich tichterby. Hy driuwt stadich nei de kant dêr't de mûs drok mei syn fyts dwaande is. Sierd de swan hat wol yn 'e gaten dat it fytsen net sa giet sa as Marten dat wol. No sil ik fytse! Wat bin ik in hiele grutte domme mûs! No, poatsjes klear oan it stjoer. Ja, no, Marten, en, en de poatsjes klear by de trapers. Moai, no, dan giet it los. Eh, ien, twa, traapje, Marten, traapje. Ja, dit giet bêst. Hartstikke bêst. Marten is al healwei it paadsje. Mar wat slingeret de fyts. It mûske kin it stjoer noch net sa goed rjocht hâlde. Sierd de swan hâldt de boel yn 'e gaten. Ynienen skoddet er de swannekop en bromt. Oh-oh, oh-oh, dat komt net goed. Dat komt net goed. Ik fiel it oan myn swannefearren. Nee, nee, dat komt op 'e kop ferkeard. Uh, Marten, Marten, pas op! Wat? Moatst net sa hinne en wer slingerje, man. Sjoch út, der leit in tûke op it paad. Stopje, Marten, stopje! Spring fan de fyts ôf. Ja, mar ik, ik kin net stopje. Ik wit net hoe't dat moat. Marten sjocht de tûke wol, mar hy kin der net omhinne stjoere. Remje kin er ek al net. Mei it foarste tsjil riidt er tsjin de tûke oan. Lokkich is Sierd de Swan yn de buert. No, net bang wêze, Marten. Ik help dy wol, hear. Mei syn grutte snaffel pakt Sierd it wiete mûske by de kraach en swimt mei him op 'e wâl ta. Wat sjocht Marten derút? Mar dat kin him neat skele. Hoe soe it mei syn nije fyts wêze, as dy mar net stikken is? Sierd set de fyts oerein en tegearre besjogge se de skea. No, dit falt noch wol wat ta. Oh, no, mar it stjoer, dat is wol in bytsje bryk. Ja, is goed beteard. No, ik sil it wol even rjochtbûge. No, ik ha myn nocht fan it fytsen, ik hâld dermei op. Ik lear it toch noait. No, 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 net sa mâl, Marten. No, it is sa. Ast wolst, dan kinst alles leare. Ek it fytsen. No, kom op, de mûzekop derfoar, hear. Ik sil dy wol helpe. Oh, no, ik wit it net, Sierd. Hoe wolsto dat dan dwaan? No, dat silsto wol sjen. No, kom op 'e fyts dan. Ja. Marten stapt wer op 'e fyts. Sierd de Swan triuwt en Marten trapet. Ja. It giet al hiel aardich. Earst hâldt de swan de fyts by de pakjedrager fêst en draaft derneist. Sa ride se wol tsien kear it paadsje op en del. Mar dan ropt Sierd... Uh, kinst it wol allinne, Marten? Ik lit dy los, hear. Goed it stjoer fêsthâlde en om dy hinne sjen. Ja, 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 ja. Sierd, Sierd, ja, ja. Ik kin it al, ik kin it al. Ja. It fytsen giet hast fansels. Marten kin op 'e tiid remje en fan 'e fyts stappe. Sa. Hy krijt der sa aardichheid oan. Sierd draaft net mear mei, mar besjocht alles fan in ôfstân. En dan ropt de swan. Uh, no hast wol genôch oefene, Marten. Moatst it no mar ris op 'e dyk besykje. Ja, mar, mar dat, dat kin ik net, Sierd. Dat, dat kin ik net. Dat kinsto wol. Kom op, fytse. Op 'e dyk giet it like bêst as op it sânpaadsje. Sierd jout oanwizings. Marten moat goed oan 'e rjochterkant fytse, net midden op 'e dyk fansels. Uh, de bocht mar om, Marten. Ho, ho, earst de poat útstekke. Nee, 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 de oare poat. Ast nei rjochts ôfslaan wolst, moatst fansels ek de rjochterpoat útstekke. Ja, ik begryp it no, Sierd. Sa? Treflik. Sa is sa goed. It mûske stekt kreas de rjochterpoat út en slacht rjochtsôf. Hy sjocht earst ek nochris goed út. Marten fytst oant it tsjuster wurdt. Mei de lampe op giet er op hûs oan. Hè, hè, wat hat dat in drokke dei west. Mar hy kin dan no ek fytse as de bêste. En dêrby is Marten ek noch in hear yn it ferkear. Moarn is der wer in nij avontoer fan Marten de Moes. Lekker koese, oant moarn!